Bienvenido al mundo del sistema blanco. Señoras y señores, damas y caballeros, muy buenas noches, bienvenidos sean. Estamos iniciando ya. Les presento el equipo de la familia Hernández. Estamos iniciando ya desde el Salón Azaros. Para todos ustedes, muy buenas noches. El mundo social de la familia Hernández. Desde la colonia del Sol de Ciudad Neza. Bienvenidos. Iluminación de punta a punta. Primera producción del sistema blanco. Estamos iniciando por el niño de Cristal. De Mr. Patrón que nos acompaña. Señoras y señores, muy buenas noches. Estamos iniciando ya desde el Salón Lázaro. Con el guache. La caída. Estamos completamente listos y preparados ya desde el Salón Lázaro para todos ustedes, por los lugares que bueno, pues ya bastante tiempo que bueno, pues hoy a nosotros es un placer otra vez estar trabajando una vez más. Y bueno, ya que bueno, pues estamos regresando con música, estamos regresando con pasada alegría, por supuesto desde la colonia del Sol de Ciudad Neza, presencial participación para ustedes, el equipo de sonido tropical Acuario. Y que bueno, pues hoy queremos invitarlos a bailar y gozar en este programa especial, ya que bueno, pues hoy nos acompaña el famosísimo Mr. Pachón, que hoy nos acompaña, y bueno, pues hoy queremos saludar en esencial, con gusto y con tanto cariño para la famosísima niña de Cristal que nos acompaña, ya tiene bastante tiempo que bueno, pues hoy nos hace el favor de acompañarnos en este nuevo programa musical, ya que bueno, pues hoy estamos de regreso ya en esta buena canción musical. Y bueno, señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos, pásensela bien. Esto apenas inicia con música, con pasar de día, ya a través de la presencia y participación del equipo sonido de Tropical Acuario.
producción del equipo de sonido.